ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯁꯤꯌꯥ ꯍꯥꯎꯕꯤꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯁꯤꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯖꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂ ꯃꯇꯝꯗ प्रजा मियामगी नाक्ता पुरक्तुना प्रजासिंगा तोना तिन्नदुना मियामगी मिनुंगसी खंगनगनी। प्रजासिंग अदुगी मरक्तगी अहल नुपा अमना असुम हाइरई, अखोइगी निंगथौगी नौना फंगजबा मचानुपा राजकुमारदुसु इनिंगथौगुमना मबुंग मपाउ फबा निंगथौ अमा सोइदना ओइरक्कनी हाइबा थाजै। निंगथौ नोंदंबदु नोक्लदुना असुम हाइरई, अइगी इचानुपासु मपाइगुमना प्रजासिंग लूना चाना खनगनी हाइबसे निंगथौ अइगी थाजबनी। नाकल अमदना लैरिबा निंगथौ नोंदंबगी हेक पोकमिनबा मनाउनुपा खाबदु कोनुंगी फमनाइबा अमगा वारी सानादुना लैरी। खाबना असुमना हाइ, अइगी यंबुंग निंगथौना तौरिबसे अइदी सुक्या यानिंगदे। लैबाक अमगी निंगथौ माना असुमना मियामगा तोना तिन्नदु लैरिबसे निंगथौ सागै असिगी इज्जत मयेक ताहलिबनी। फमनाइबादुना मु हाइरई, असुमबनी मनाउइबुंगना हाइरिबु वादो इनिंगथौ असिना असुमना प्रजासिंगा लोइनदु लैबना प्रजासिंग असिना अखोइबुसु अकीबा करिसु फाउद्रबनी। खाबना मु हाइरई, निंगथौ अमा ओइरगा निंगथौगी चनबी गाक्तबा यंबुंग निंगथौ असे निंगथौ ओइबदा मतिक चाद्रे। फमनाइबा अमना मु हाइरई, असेंगुनी मनाउइबुको अखोइगी निंगथौगी महोंग मतौ असे अतोपा लैबाककी ममांगदा यामना इकाइ। लेबाक असिबु अतोपा लेबाककी ममांगदा निंगथौसिंगना पांगदबा निंगथौ अमना लेंगाकपा लेबाकनि हाइदना सोइदन नोंगनरंगनी। फमनाइबादुगी वादु तारबा मतुंग खाबना असुमना हाइरई, करिसु वागनो खाबै लेरिङैदा अतोपा लेबाक अमदना करिसु तौबा ngamloi। फमनाइबादुना मु हाइरई, मनाउइबुंगना लेबाक असिगी निंगथौ ओइरबदि प्रजा मयामसिना अखोइबु कीज्रिबा अमदि अतोपा लेबाक कयाना नुक्नबसे करिसु तौबा ngamloi। खाबदु तमथीबा मित्येंग अमदा येंगदुना असुमना हाइरई, करिसु वागनो फमनाइबा निंगथौ ओइबदा मतिक चादबा यंबुंगी मफमदगी अइना सोइदना निंगथौगी खुबुम असे मुंदुना लैबाक असिगी निंगथौ अइना ओइगनी। तसेंगमक्सु निंगथौगी मनाउ खाबसिदी मयामबुंग निंगथौगा वखललोन मानरमदे। मनाउ खाबसिदी यामना साथीबा अदुगा यामसु तमथीबा नुपा अमनी। मतांग चाबा गाइदुना मयामबुंग निंगथौगी खुबम असिबु मुन्ननबा गाइरिबनी। निंगथौगी कोनुंगदा लैरिबा फमनाइबादगी हौरगा मनाइ अयाम्बना निंगथौ नोंदंबगी थौंग अदुबु यानिंगलमदे। मरम अदुना मनाउइबुंगो खाबबु सौगतलमी, अदुबु खाबना मतांग मतम चाद्रि हाइदुना तुमिना लैरिबनी। मतम खरा हौख्रा मतुंगनी नोंगमा निंगथौगी मनाउ खाबा मदि मागिदमक्ता लेपलिबा मखोइ खरा अहिंग अदुदा निंगथौबु हाननबा वातानरमी। खाबना असुमना हाइ, ngasiदी यंबुंग निंगथौ असिबु हातुना अइना निंगथौ ओइरगनी। मनाइ अमना हाइरई, मनाउइबुंगना ताकपिरि वफम अदो ननाइ अखोइसु अखोइगिसु अपाम्बनी। खाबना चलो तखोइ खरा चतुना यंबुंगी असन मनाइसिंग अदो हाना फाजिन्दुना थमो
ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯥꯕꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯁꯤ ꯀꯨꯏꯊꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯖꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯅꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯅꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎꯏꯕꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯖꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯄꯨ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯅ ꯊꯥꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ
Makha tana sienbagi pangalsu leitri chenaba lambisu loiri. Makha tana sienba ngamlore khanglabana Maharani du saraba turel adu leiriba hi duda pikliba masanupa Rajkumar bu hi adugi manungda hapchilame. Maharani lei masijadu mage ngaksamda siriba ningthogi sagaigi maru oiba lik adu bulak thoklaga masanupagi nakana thamla matung hi dugi thori du thadoklaga hi du isela du tawthahankhre. Maharani lei masijadu masani yaukiba hi du yengladuna asumna haisai. Ibagi buko isab soida gapdabu oyuko karigupa imai sagi leibakta imai chabu amuk hana thengno haina tamlamlabadi imai cha amuk hana thengna kisi asi haiduna masa kainarbi Maharani lei masijadu ture mapan aduda phamnaduna thamoi sokna tengthari. Matam maduda khabagi manai singadusu Maharani na kaptu leiriba ture mapan aduda yausilaktuna Maharani bu pharami adubu angang oriba Rajkumar di mafam adudagi hi amada haptuna kallaba isel amana tawthakribadu urami. Khabagi manai singaduna Maharani lei masijabu phaduna konungda puraklami. Manai singaduna matai Maharani bu phadu laklibadu uraduna khabdu noksei aduga asum nairei. Rajkumar na wadudi nakhoina thawai lauramlaba natra. Manai amana khumlei manoi bu pikliba Rajkumar dudi turelgi kallaba iseladuda hinaw amada haptuna tawthakre. Kallaba turelgi iseladuna hinaw adubu laksinduna thawai tharamlagani. Khaba manai adugi wadu tabada noklaga asumna khumlei. Chalo itaiba Maharani asi kaisum sangna thamjilo. Asumna phatraba khabana mayamung ningthau hatuna mataiba Maharani buna kaisum sangna thamjinki. Nungain harauna leiramba ningthau nongdambagi imung manungdu phatraba khabana sena khaina hanbikre. Mathangi numitni khabagi sagol tongba manai kaya amana leibak adu leiriba praja khudingmakna khangnaba sagol pau silami. Sagol pau seliba lani aduna praja singdu tanaba asumna laurami. Taw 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 tadabu tahur khangdabu khangawro. Leibak asiki ningthau nongdamba ngarang ahing leikhidre. Maram maduna Manawi bunga khabana ngasidagi leibak asigi ningthau oiragani. Taw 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 Sagol pau seliba lani adun lauribudu taraga praja singadudi thangmoi sokna nugai jaramde. Makoi masal khra punsinaduna wari sai praja nupi amana asumna hairei. Aikhoigi ningthauna manung matam sada laikhidabasya yam singnai. Amana mu hairei. Hoina nangna haribado aisu yaningi. Iningthau laikhidribasya yam chingnaningai oi. Khara ahal uraba nupa amana muk asumna hairei. Chingnai haiduna aikhoinabudi karibu tawrugani. Makoi masel manaraga iningthaudo hatpo oiramgani. Amana muk asumna hairei. Manawai bunga khabana ningthau oirabadi leibakse mathak makha onbadi soiraroibo. Asumna praja singdu magi magi oiba mot kayama phongdoknarami. Khabagi sagol tongba manai singaduna ningthau laikhidaba amadi khabana ningthau oire haiba pawatu leibak adugi mafam mafam khuding sattuna praja pumada khanghalami. Ningthau leitra haibagi pawdu tabada leibak praja pumdamak yamna nungainaramde. Mamitagi mapitana kapasu yaunari. Nakal amaromdana turelgi isel aduna Rajkumar nawa adubu yauriba hi adu nga tangkhai mi tangkhai oiba nga nupi singna leiba mafam amada sinthaраklami. Nga tangkhai mi tangkhai nupi sing aduna hiyema makhoigi manak tamna sinthaраklibadu ubada nga nupi amana asumna hairei. Hiyema aikhoigi nang asi tamna laklibasibu kari oribasano hi asida taibam yawasu ude. Nga nupi amana mu hairei. Aikhoigi lusingmi imada hana pawase tamnukigi. Asi hairamlaga nga nupi adu makhoigi lusingbi adugi manakta laklammi aduga asumna hairei. Ima lusingbi aikhoigi mafam asida taibang miyoibagi hi ma lehore adubu taibang miyoiba yawbadi ude. Nga nupi lusingbi dusu pawdu tabada irol nungdagi imaida khongleithuna phawgalaklammi aduga hi dugi mawang mataw adu gahak yengduna lei. Nga nupi lusingbiduna leiriba atay nga nupi singaduda asumna hairei. Nakhoi kanamata hi sigi manakta sangsinkhigano. Ngahak asum yengduna leiringai matam maduda hi dugi manungda yauriba Rajkumar adu kana kaplaklami.
Nga nupi Lusingbidu hidugi manakta sangsindu na yenglu matamdudadi hi manung aduda angang nupa ama kaptuna lairibadu ururi. Nga nupi mayam adugi Lusingbidu na hi manung ni yauriba angang adubu laukatuna pamlami. Angang adugi nakalda lairamliba lik adubu laukatuna yengbada khangle. Lik adu ningthogi sagaygi oiba maruoiba likni haiba. Lusingbidu na lik aduda muna yengdu lairingai nga nupi khara changsilaktuna Lusingbidu da asumna hanglami. Luchingbi ima lik aduda muna yenglibudubu karigido angang asina kanagi masa oirabano. Nga nupi Lusingbidu na asumna hairei. Hi asi yauramliba angang ase lebak asigi ningthogi masa nupa Rajkumar ni. Nga nupi amana mahanglei. Lebak asigi ningthogi masa Rajkumar na matau karamna hi iste haptuna mafam asida laklibano. Lusingbidu na hairei. Lebak ningthau adugi mafamda karigumba khudong thiba thodok ama thoklamlagani maram aduna masa sibu hi sida haplaga isela sida tawthalaklibani. Nga nupi Lusingbidu na Rajkumar adugi ngaksamda lik adu sibirami. Lik adu isam sama lik ama natte ironungda leiba matamda sorhonduna leiba ngamnanabani. Pikliba Rajkumar aduda nga nupi singi Lusingbidu na asumna hairami. He nawa apikpa tangsi hujikti ising amasung kangphalanigi masa oire. Nawa nangi naming mo ngasidagi abung sana haina kaurabani. Nga nupi Lusingbidu na haribado khangmagi matawgum Rajkumar nawa adu sunokli. Nga nupi singi Lusingbidu na Rajkumar nawa adubu ironungda leiba makhogi sangsar aduda puthaki. Numit asidagi nga nupi Lusingbidu na taibang miyoybagi masanupa Rajkumar adubu masasatna yoki. Chahi kharagi matungni ningthau nongdambana ningthau oiringi matamda yamna nungaina ingna singna palama lebak adu hausikti khabana ningthau oibadagi lebak adu leiriba praja sing adu wabana kham thenglami. Khabana lebak adugi ningthau he oirakpadagi lebak adu leiriba praja sing aduda magi lanmi singna otpanaiba kaya leptana chatharakli. Abung sanasu irol nung adu leiriba jiba kaya aduga punna punna iroiminaduna nungaina sanajarami. Abung sanadu thengu kaya amaga sanadu leiri. Madam maduda mama saklabi nga nupidu laklami. Isabu adribo ngasay magkay sanadu leiribasibo. Abung sanadu mama na hanglibaduda asumna kumlai. Wajiyima imasu aiga puna sanabinasi. Asi haiduna mamagi makut adu paiduna singsilaga sanaminari. Nga nupi Lusingbidusu masanupa abung sanan tauribadubu adu magyarami. Ngahak sanaraba matung mama na amuk asumna hairei. Isa warani potharo hayang amuk sanaro. Asi haiduna masabu puduna makhogi leifam aduda hanki. Nakal amaromdana konung manung aduda ningthau khabadu yamna sauna leirami. Ningthau khabana magi phamnaiba amada asumna hairei. Karina phamnaiba aina nangoda sinakhiba thabak adu nangna hujik phawba pangthoktribro. Phamnaibaduna asumna kumlei. Iningthau nanai ai iningthau na haiba thabak adu pangthoklunaba lanmi kharaga ai isaga punna sasarwi. Adubu mafam adu leiramliba praja singna dudi chadabana ayang ikai kangkang du lehore. Aduda nanai ai kari su tawduna hanjarakpani. Ningthau khabana asumna mu hairaklammi. Phamnaiba makhoina sabu sadaba mayang kang makangdaba ai khangde. Makhoigi pifam thokpa loipot adu laugadabani. Loipot piba ngamdragana konungda puraklaga thabak suhangadabani. Ningthau khaba adu atopu phamnaiba amada mu onsingduna asumna hairei. Phamnaiba nangonda aina sinaba thabak adudi kamdawre. Phamnaiba duna kumlei. Iningthau nanai aigidi iningthau na sinaba pumba pangthokjarami. Ningthau khabana adunidana nangdani phamnaiba ningthau aigi thamoibu pelhalibase. Ningthau khabadu lariba tai phamnaiba sing aduda asumna hairami. Nakhoi maya nanadu taraba natra phamnaiba sin haribu ase nakhoisu magi matawgumna ningthau aigi phamda nungaiba pawta halu. Phamnaiba sing adugi maraktagi amana phagan iningthau nanai ai soidana nungaiba pawado iningthaugi nakungda innaugi maphamda tahanjage. Adunidana asumna tamthiriba ningthau khabana lebak adu leiriba praja singbu nongma nongmagi otnaiba kaya tawri. Lebak aduda leiriba
ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗꯨꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ: ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯔꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ: ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯠꯆꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯠꯆꯔꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯂꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ: ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ: ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ: ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯐꯖꯩ, ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ: ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Asumna ngayak wari sanaraba matung makoy ani magi mafamda hanaki. Abung sanado irol nung aduda halakla matung laizalembi amadi प्रजासिंग अदुगी खनबदा यामना नुंगाइजदे ममा सकलबी ngana pilu singbiduna masagi honglakli mawng mataw aduda asumna hairaklami isabu kari tawrubagi ising imayda phawgattuna malem taibang palgi phajaba yengluraga isana halakpadagi momonta dogu maithong ase imak maksinduna awabagi maithong utpadi kari tawbu yawrubagi abung sanana mama ngana piduda laizalembi hairakiba magi lebak aduda प्रजासिंगना अवाब कया थेंगनबा अमदि फत्रब निंगथौ अदुना ओतनाइबगी वरी कया दुबु तमजरमी मसागी वादु ताबदा nganupi lusingbiduna matang kuinadagi masagi mafamda phongdoktan leirakpa wadu phongdoklagi khalladuna asum hairei imang asidi isagi mafamda wa khra haige kari wadu hayoima nganupi lusingbiduna masanupada asum hairami aikhoini isabu ihan hana phamu matam aduda isa bahaptuna tawtharaklibi hidugi manungda libak asigi maharani oiba maru oiba likphang amabu yawraklami likphang aduna isagi nakaldi yawribaduna takpudi isa ase libak asigi ningthaugi mathang ningthau oigadaba masanupani mama nganupidugi wadu tabada awung sanangakna mama danglei ma isi kangphalgi ningthaugi masanupani haiba mama nganupi aduna makha tare mani isa ase kangphalgi asengba ningthaugi ini isa nupa hausikti na chawba sare phare maram aduna kangphalda sattuna nangi na paningthaugi khubam adubu amuk hana lauduna nangi waram prajasing adubu maning makha tamhalluro asumna mama masa wari kaya sanarami mathangi numitni abung sana magi irolnungda leiriba nganapi sing aduda kainabi dai tawramlaga kangphalda sattuna magi mapagi khubam adu abung hana laurunaba imaida phawgalaklami turen mapal aduda laizalembi su mabu ngaiduna leirami mama nganupi duna hairakiba wa pumba adu laizalembi gi maphamda tamlami matam aduda laizalembi su ngakpamadi haraubu nungaibana thalami laizalembi na asum hairei haujikti ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯃꯥꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ